Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 13 tut 21 ciq kèní 33 ciq nvng 36 ciq kèní 38 ciq vdòng taq kèní íe. Yadv́ng pv̀n shøn bǿà dv́ngí Yesu nø vtv̀ngshaq nøt dvsha lú ngì nø shvkse wáshì sórí ngàí kadøng v̄lvt nini namaq taqkèní tiq gǿí ngà ènv̀mv̄m bønge a lòe. Coqcv́nrìí nø ang kagǿ svng wà we mvsháò rvtnø dvtiqshì sórí dvjaqkèe. Wedvgvp Yesu ang shóngshì we coqcv́n pè nø Yesu shvnàng nv̄m rùnge. Wekvt Simon Piterí wur vwvtshì nø wepè svng angí shø̀nò gø kagǿ í we dètáshà wa røt dvzá ròe. Wepè nø tòdø Yesu shvnàng nv́m rùng nø ang svng vkàngpèá kagǿ íe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngàí zìdùng yamv́r zø̀nò nø zǿng lú ngò gø íe a lòe. Wekvt zìdùng mv́r zø̀n dv̀ng angí Simon angcè Iskariot pè Yuda svng zíòe. Zìdùng wemv́r ang tvpshì nø v́m bǿà chv̀ng ang svng Satan dvchupmá mì. Wervtnø Yesuí ang svng nàí walv́m èdá nò lòng bo èwàò a lòe. Angí pàwá ang kaq yadø a lò we svng weyv́ngø rùngrì tiq gǿí gø mvsháò. Yuda nø gv̀msùng yǿng vnùnò pè í rvtnø Yesuí ang svng wedvpvt nøngmaq lv́ngdv̀ng pv̀n èwàná mò a lò pà íe. Mvíni dvshàrì kaq tiqpv̀npv̀n zíyà rae a lò pà íe wa nø tiqmaqí la nò we. Wervt ang nø zìdùng wemv́r v́m dá ngí chv̀ng búngá mì. Wedvgvp nø yatdø̀ng íyá mì. Yuda búngá mì kvt Yesuí vsvng angcè pè ngùl dvgùng nø akvt kèní dvtan daqòe. Gvray ngùl dvgùng gø ang taqkèní shvring daqòe. Gvray ngùl dvgùng nø vsvng angcè pè taqkèní shvring daqò we í kvt kèní nø Gvrayí vsvng angcè pè svng gø ngùl dvgùng shvring daqò nø akvt kèní shvringlv́m dá nò we. Cv̀mré rìé, ngà nø namaq nvng tiqlv̀ngcè wà v̄le. Namaqí ngà svng èlá lóngshàe. Yuda svngrì kaq ngàí v̄lshaq dø tiqdvchá namaq svng gø akvt wedøni a lìe. Ngà døngvm yv́ng svng namaqí dí mèlunnøng. Simon Piterí ang svng vkàngpèá nà nø kàyv́ng svng dilv́m èwà ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngà døngvm yv́ng svng akvt nàí cv́n mèlú nò í we mèpvng nø nàí cv́n rà longe a lòe. Piterí ang svng vkàngpèá kadø í nø akvt nà svng ngàí cv́n mvlú nò ma. Nà dvpvt gønshaq dvbúmshilv́m høq gø ngà kv́mshø̀nge a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngà dvpvt nà gønshaq dvbúm kv́mshø̀nge nà yalá ngàí kadøng nà svng v̄lvtnøng dv̀nggú shini mvgi dvgvp nàí ngà svng vshø̀m kvt èmv̀ng lónge a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq kàngpè Yesu nø ang coqcv́nrì nvng vshø̀m nǿng tiqdø vl nø shvngøt yv̀ngà we ang coqcv́nrì nvng vkvnglv́m rvtø̀ høq vtnà ke ang svng ang coqcv́n tiq pèí nv̀m yv̀ngà rvt wekvt kèní kàngpè Yesu dvshà mvhøt vhøm yv̀ngà. Kàngpè Yesu nøt dvshà we svng ang coqcv́nrìí nø mvsháò nø gø kàngpè Yesuí nø ang svng ditsà paq we coqcv́n pè svng gø mvrà dvm zíò dø shvraq dvchaqò dø mvwà yv̀ngò. Kàngpè Yesu nø ang coqcv́nrì svng ngv̀ngdø̀ng we shúngnøtní shøl yv̀ngà. Nøngmaq rvcv́ngcèrì nø vdè kaq mvshóng mvwv́mshìrì svng kàí gø vjv́ng laqyaí gø teqshì shaìe. Vkàngpè Yesuò laqyà ngv̀ngdø̀ng we shúngnøt shv̀ng dvdà mì nø vkàngpè nvng rvtø̀ vrv̀m tvpwa ali nø zúnshìlv́m vring mvyǿnge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvt long laq tuq daq.